Jeremiah a lian 52. Zedekiah ukna. Zedekiah kumpi a suahin kum 21 pha a, Jerusalem khua-ah kum 11 sung a uk hi. A nu min Hamutal hi a, Libnah khua-a teng Jeremiah tanu ahi hi. Amah in kumpi Jehoiakim bangmahin Pasian hoihsak lote hong sem hi. Topa in Jerusalem khuamite le Judah gam mite ama kiang panin a hawlkhiatna zah dong dingin a hehna a lian hi. Jerusalem a kilakna. Zedekiah in Babylon kumpipa langpan hi. Tua ciangin amah kumpi a suah zawh a kum 9 kum a kha 10na, a ni 10 ni-in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a galkap khempeuh tawh Jerusalem khua a sim dingin hong kuan uh a, khuapi kimkotah galdalna a phut uh hi. Zedekiah in a uk zawh kum 11 a phak dong khuapi a kisim hi. Tua kum a kha 4na, a ni 9 ni ciangin khuapi sungah kial nasia lua ahih manin mite in an nek ding a nei nawn kei uh hi. Tua ciangin khuakulhpi kiphulet a, khuapi kimkotah Khadel mite om napi-in zan laitakin kumpipa huan gei-a kulhte gel kikala kongpi tawnin galkapte taikhia sim uh a, Arabah gamlam a manawh uh hi. Ahi hangin Khadel galkapte in kumpi Zedekiah nungdelh uh a, Jeriko zanglei-ah a phak uh ciangin a galkap khempeuh kithehthangin amah a taisan uh hi. Amaute in kumpipa a mat khit uh ciangin Hamath gam Riblah khua-a Babylon kumpipa kiangah puak uh a, amah in thukhenna a pia hi. Riblah khua-ah Babylon kumpipa in Zedekiah muh mahin a tate thahlupsak a, Judah gam kumpi ulian khempeuh zong a thatlum hi. Babylon kumpipa in Zedekiah mittangte a khelkhiatsak khit ciangin kolbulh a, Babylon khuapi-ah paipihin a sih mateng thong sungah a koih hi. Judah mite salsuahna. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a uk zawh kum 19 a phak kum a kha 5na, a ni 10 ni-in Babylon kumpipa a cing galkap mangpa Nebuzaradan Jerusalem khua sungah hong lut hi. Amah in Topa biakinnpi-a kipan kumpipa inn le Jerusalem khua-a inn lian khempeuh a hal hi. Amah tawh a omkhawm a galkap khempeuh in Jerusalem khua kimkot-a kulh khempeuh a susia hi. Kumpi cing galkap mangpa Nebuzaradan in mizawng pen pawlkhat khuapi sunga a kinusia lai mite, Babylon kumpipa lamah a tai mite le khutsiam mi a om laiteng sal dingin a paikhiatpih hi. Ahi hangin kumpi cing galkap mangpa Nebuzaradan in lenggah lo a cing ding le lo a kho dingin gam sunga a zawng pente pawlkhat a nusia lai hi. Babylon mite in Topa biakinnpi sungah a om sumngo khuamte, sumngo tuikuang le a ngaknate suzan gawp uh a, sumngo khempeuh Babylon ah a la uh hi. Tua banah biakpiakna a kizang beelte, bulhluahnate, taitehte, kuangte, sikkeute le biakinn kikhopna a a kizang sumngo tawh a kibawl kuangte khempeuh zong a la uh hi. Biakpiakna a kizang kuangneute, mei-am luahna kuangdaite, kuangte, beelte, khuaimeivak khuamte, sikkeute le tuibuah nadinga kizang kuangte zong a la uh hi. Kham tawh a kibawl nate kham dingin ahi zongin, ngun tawh a kibawl nate ngun dingin ahi zongin, kumpi cing galkap mangpa in a lakhia hi. Solomon kumpipa in Topa biakinn adingin a bawl khuampi nih, tuikuangpi khat le tua nuai-a a pua sumngo bawngtal 12 le a kingaknate, sumngote a gihna kiteh zo lo hi. Tua khuamte khat ciangin pi 20 le pi 7 sanga a kimkot pi 18 pha a, a sahna zung 4 pha in a sung a hawm ahi hi. A tunglam pi 7 le a lang ciang sumngo hi-in, tua mun teng a kimkot ah sumngo tawh a kibawl mangkawl sing lim kisuai hi. Mangkawl sing a vekpi in a kimkot ah 100 om a, 96 bek a kilang hi. Kumpicing galkap mangpa in siampi lian penpa Seraiah, siampi lian a nihna Zephaniah le kongpi uk biakinn upa thum a paikhiatpih hi. Tua banah khuapi sung panin galkapte a uk galkap mang khat le khuasunga a kimu kumpipa uliante sagih, galkap zum lai a kem galkap mangpa lai-atpa le khuasunga a kimu midang 60 khuasung panin a paikhiatpih hi. Kumpicing galkap mangpa Nebuzaradan in amaute paipihin Riblah khua-a Babylon kumpipa kiangah a tunpih hi. Babylon kumpipa in zong Hamath gam Riblah khua-ah amaute satin a thatlum hi. Tua bangin Judah mite a gam panun sal dingin a kilakhia hi. Nebuchadnezzar in sal dingin a paipih mi phazah hih bang ahi hi. Kumpi a suah zawh a kum 7 kumin Judah mi 3023, a kum 18 kumin Jerusalem khua panin Nebuchadnezzar in mi 832 sal dingin a paipih hi. Nebuchadnezzar in a uk zawh a kum 23 kumin kumpicing galkap mangpa Nebuzaradan in a sal dingin Judah mi 745 a paikhiatpih hi. A vekpi in mi 4600 a pha hi. Jehoiakhin a kikhahna le Babylon ah a kipahtawina. Judah kumpipa Jehoiakhin sal a suah zawh kum 37 a cin ciangin Babylon ah Evil Merodak kumpi a suak hi. Tua kumpipa in Judah kumpipa Jehoiakhin hehpih a, tua kum kha 10 le kha nihna a ni 22 nga ni ciangin thong sung panin a suaktasak hi. Hoihtakin hopih a, Babylon khua-a a ompih kumpi dangte sangin a sangzaw tutna a pia hi. Tua ahih manin Jehoiakhin in a thongpuante a suahkhia hi. A nuntak sung teng khempeuh kumpipa sabuai-ah nisimin an a ne hi. A sih mateng a nuntak hun sung teng nisimin a kisap khempeuh kumpipa in a pia tawntung hi.